بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Sebulanan parai. Mudahan ingat masih. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberi nikmat nang kada terlihat, memberi nikmat nang terlihat, memberi nikmat nang kada pernah kita syukuri, memberi nikmat nang kada perlu kita syukuri tapi tetap dibari sidin. Salawat serta salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berkat sidin kita dapat tahu nang kayapa salat, nang kayapa sumbahyang nang bujur, nang kayapa bawudu nang bujur, karena ilmu dasarnya datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini diulang ai lah. Ulang sedikit. Karena semalam bab salat, jadi kita ulang mulai awal pulang bab salatnya aja. Salatnya nang kita ulang. Sebelum maulang sedikit, jadi urang betasmiyah itu ada hadis dan disunahkan memang tasmiyah, bebari ngaran. Jadi Rasulullah itu menyuruh betasmiyah selajur beakikah bagi nang mampu. Jadi betatak rambut, bepotong rambut tadi. Habis itu diberi manis-manisan, artinya diberi rasai nang manis-manis. Kemudian dibariilah nama nang bagus. Sunnahnya dibari nama nang bagus. Kemudian nama itu jadi doa gasan si bayi tadi, jadi doa. Jadi misalnya kena, kalau misalnya ngarannya Muhammad Muazzam tadi, cari ngaran panggilannya, jangan nang panggalannya doa, kada bagus. Misal apa? Kita wahini kan ketuju memanggal nama, memotong nama ketuju. Jadi potongan nama itu tuh walaupun dipotong jua tetap jadi doa, tetap jadi doa gasan si bayinya tuh. Ngaran itu tuh kada usah bepanjang-panjang, kada usah terlalu pendek, sadang. Ambil penengahan, jangan terlalu panjang, kena dipotong urang jua. Panggilannya kena paling apakah misalnya sampai lima kata tuh paling sedikit lah diambil, tiga empat huruf aja diambil urang kena dipotong. Kalau kita di orang Indonesia ini rata-rata dipotong nama. Tapi kalau di Arab itu seberataan tuh dipanggil lawan binnya malahan. Bila kenal ngarannya siapa, binnya siapa, gitu rata-rata. Lawan di sana orang bangga diisi kuitan, ada kita nih kada biasanya. Apalagi ngaran kuitan Tuhalui. Ngalih banar handak mengakui bahwa ngaran kuitan itu Tuhalui. Orang pahuluan tuh gitulah, Tuhalus, Tuhalui, Tuganal, kaya itu aja pahuluan. Jangan handak apa, jangan supan baisi kuitan tuh, jangan. Jangan supan baisi kuitan, maksudnya namanya pun harus bangga jua ke mana-mana. Kalau perlu pian sampaikan bahwa ulun ni anak si anu gitu aja, kada apa-apa, bagus lagi. Jadi orang betasmiyah tu nang kaya itu, sunnahnya di 7 hari, kemudian naik lagi 7 hari, naik lagi 7 hari, itu sunnahnya betasmiyah. Nah, kemudian nang banyak nang kada tahu kita, tata cara adab manamatak tambuni itu. Itu tuh banyak kita nang kada tahu, asal-asalan mamatak tambuni, mamatak tambuni itu asal-asalan. Kalau nang bagus baadab, nang mamatak itu afdol abahnya. Afdol tu abahnya nang mamatak. Misal mambarasihi kada kawa, bidan sudah mambarasihi haja biasanya. Jadi mamatak tambuni anak kita itu, Jangan sembarangan, jangan manatak tambuni baselawar handap, babaju kaos kutang. Jangan. Mamatak tambuni tu pian datang ke rumah mandi. Kada mandi wajib, kada, mandi berasihi najis di awak. Kemudian bawudu. Kalau kawa pian sumbahyang wudu dua rakaat, sunnah wudu, sumbahyang dulu. Kalau kada sumbahyang wudu kada apa-apa, yang penting pian wudu. Wudu, pakailah baju nang barasih. Baju sumbahyang nih, nang disunnahkan lagi baju putih. Jadi baju putih, bakupiah, batapih misalnya kalau. Kemudian pian mamatak tambuni itu jangan membelakangi kiblat, tapi mahadap kiblat. Kiblat arah sana berarti pian ke situ, mahadap kiblat. Patak tambuni, terserah pian ada adat nang babuat di dalamnya tu segala macam model apa hari itu. Nah, nang kaya itu tu kada jadi masalah itu, kada apa-apa. Ini apa yo, handak maambil di anu aja tuh. Sekira inya pintar aja, sekiranya apa nah gitu lah. Nang penting caranya jadi barasih awak, bawudu, bapakaiannya pakaian nang sumbahyang nang barasih, jangan pakaian nang najis. Kemudian mahadap kiblat. Habis itu sebelum pian mamataknya itu, bacaakan surah An-Nas, Alam Nasrah tuh. Sekali ja nang Alam Nasrah, Alam Nasrah laka sadrak tuh. Itu bacaakan sekali, kemudian bacakan selawat tiga kali. Itu ja gin. Bacakan, tutup ai lagi pakai tanah. Sudah selesai. Itu kena fungsinya banyak banar. Kalau kita mamatak tambuni itu pakaian kita kada bagus, kemudian pina kuristaan, kena kalau anak pina kada tapi handak bebarasih kah jar urang tuh, jangan handak disalahakan anak. Disuruh behimat tatap ai inya kada mau bebarasih awak. Soalnya kita mamatak kawannya aja bilang kada barasih gitu nah. Nah, itu adabnya. Jadi mamatak tambuni itu barasih, urangnya bawudu, mahadapnya kiblat, bacakan surah Alam Nasrah sakali, salawat tiga kali, itu cukup, kada usah ditambah nang lain. Nah, itu hapal ja insyaallah Alam Nasrah lah. Alam Nasrah itu pian bagus tuh, pian baisi anak kada usah ke tuan guru gin. Pian baisi anak, inya pina mambabal balajar, bacakan pian Alam Nasrah sakali, tiupakan ke banyu, suruh anak pian minum. Itu penarang hati gasan si anak. Pian aja kada apa-apa. Kada usah salang ke tuan guru, kada. Bacakan Alam Nasrah, tambahi selawat tiga kali kah, tiupakan, minumakan ke anak. Bila pian handak minum, silakan minum jua. Nah, abahnya nang minum. Abahnya nang tapi bisa jar. Ya, jadi nang kaya itu cara apa, cara mamatak tambuni itu, jangan asal-asalan. Kena kalau misalnya sudah tegawi anak-anak nang sudah kita haragu nang ganal nih, kada papa, nang kadang kada tahu. Kena kalau diberi rezeki Allah ada anak lagi datang, gawi nang kaya itu, gawi ja. Berdoa ai mudahan anak pulang datang saikung dua kaya itu ya Allah. Nang sudah tiga jadi ampat, nang sudah ampat jadi lima. Amin, amin, amin. Amin. Maulah tarus pang lah. Nih, maulah tarus. Nah, nang kaya itu. Banyak pang nang kaya itu kada digawi biasanya. Pokoknya yang nyata barasih, barasih awak. Jangan nang kada barasih. Insyaallah kawa aja digawi itu, nyatakan kena. Kalau dibari rezeki anak tu pulang. Atau misalnya dingsanak tu kada tahu, padahi aja, kada apa-apa. Bagus kaya itu. Kemudian bulan puasa semalam tampul ingat. Bulan puasa tu ada nang betakun lawan ulun, cara mandi itu nang kaya apa jar. Kada kawa rinci banar lagi masih pian menjelasakan semalam jar. Ulun ada melihat di YouTube, gitu loh. Bila mandi pakai sabun, mandi wajib pakai sabun kada sah. Nang kaya apa itu guru? Oh, inggih. Jadi ulun jelasakan lawan sidin, inggih ayu ja, kena makanya ulun jelasakan pulang. Mandi wajib, bila pian mandi pakai banyu sabun, itu kada sah. Mandi wajibnya, banyunya bacampur lawan banyu sabun. Misal banyu di dalam sini nah, dalam wadah, pian buati sabun, pian kucak, berubahlah warna banyu itu jadi sabun, itu kada boleh. Kada sah sudah, banyunya sudah berubah, jadi kada suci lagi banyu itu. Suci tapi kada mensucikan, banyunya berubah. Atau banyu nang dalam wadah tadi pian buati satrup, itu kada sah jua mandi wajib, nyaman diminum. Sabun tu sama, sampo sama. Kemudian kada itu jar sidin, nang kita mandi wajib, tapi di antara mandi wajib ini kita basabun. Di antara mandi wajib ini, di tengah-tengah mandi wajib kita basampo. Itu termasuk berubah jua kah? Kalau sebagian ulama itu memadahkan berubah jua. Triknya, handak sekira kada, sekira mandi wajib kita itu bagus, ini nang urang nang memakai nang langsung mandi tanpa bekubal. Kalau bekubal nyaman sudah, bekubal tu mandi biasa bedahulu, besampo, beberasih, besabun, tuntung itu hanyarnya mandi wajib. Nah, ini kada jadi masalah. Nang tapakai nang ini caranya, nang urang nang langsung mandi wajib. Awal tu langsung bebaya masuk kamar mandi, langsung inya beniat mandi wajib. Nah, ini nang kayapa caranya? Caranya sekira kada takana di sabun yang maulah kada sah mandi tadi kisahnya. Pian tuntungakan niat pian awal, kemudian pian mandi bujur tanpa besabun, tanpa besampo. Jadi habiskan dulu banyu tadi itu sampai sebarataan awak sempurna kana, sampai lubang-lubang pian berasihi. Selesai pian yakin bahwa banyu itu sudah merata ke seluruh tubuh, hanyar pian besabun, besampo. Gitu sistemnya. Jadi ini bepisah. Jadi pian beniat mandi, kemudian pian sampaikan banyu itu ke seluruh tubuh dan lubang-lubang nang ada di awak pian, pian berasihi, sudah yakin pian berasih, hanyar pian sabun lawan besampo, kada apa-apa lagi tuh. Jadi kada tercampur. Karena wajib rukunnya tu kan dua aja. Rukun niatnya, niat mandi wajib lawan menyampaikan air ke seluruh tubuh. Kemudian yang ketiga semalam tambahannya, bila najis ada, wajib jua disingkirkan. Nah, najis ini kena menyingkirkannya di bagian belakang. Sebenarnya kalau zaman fikihnya lah, sabun itu kada wajib. Karena dengan air cukup sudah hilang najis sebenarnya. Tapi karena kita zaman wahini sudah tabiasa sabun lawan sampo, bila kada basabun kada mandi. Rasanya tu lo sudah tabiasa. Jadi kada apa-apa. Jadi bila pian handak menyelamatkan mandi wajib nang tanpa bekubal tadi, pian mandinya beniat, kemudian sampaikan bujur-bujur banyu tadi sebarataan ke seluruh tubuh, sempurna bujur sudah, hanyar di belakang pian besampo, besabun. Gitu aja di apa, diatur. Jadi kada nang bebaya pian membasuh kepala, besampo pian. Ini mandi wajib nih, sampo pian. Itu kena takana di pintangan nang buhan ulama nang memadahkan itu tercampur lawan sabun. Jadi banyu itu lalu kada mensucikan. Jadi triknya mandi wajib nang bedahulu tadi itu triknya nang kaya itu caranya. Insya Allah beres sudah itu. Sempurna sudah mandinya. Niat bedahulu, sampaikan air ke seluruh tubuh sempurna berataan, hanyar pian di belakangnya besabun, besampo. Ini nang kada bekubal. Kalau pian memakai nang bekubal, ulun bekubal tu nang mandi bedahulu tanpa beniat, mandi, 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 mandi biasa, besabun, besampo, sudah selesai, hanyar pian ambil mandi wajib. Nah, ini kada jadi masalah. Ini dasar tanpa sabun, tanpa banyu sampo. Tapi kalau pian baistilah dalam drum nang itu pian buati sampo, kada boleh. Memang itu nyata banar sudah kada boleh. Pian sabuni nang kaya apa, zaman wahini apa, bathtub kah? Nah, bathtub lo nang diandak di situ, berandam di situ tuh. Itu kada sah mandi wajib di situ. Karena banyunya. Jadi kada mesti sabun tadi. Banyu sirup belebihan hari raya misalnya, kebanyakan mana botol sirup masih, asa handak mandi banyu sirup ha misalnya tuh. Mun mandi biasa silakan, mun mandi wajib kada kawa. Banyu sirup atau banyu napa kada boleh, kada kawa. Itu kada maulah sah mandi pian. Pina mengkilat-kilat sudah. 151. Nah, itu aja menambahi semalam tuh. Karena ada nang betakun, karena sebelumnya ulun kada pernah menjelasakan nang rincinya nang gitu. Ada nang betakun, nah pas banar jua ulun kena disampaiakan. Jadi caranya nang gitu. Bilanya pian handak mandi wajib, kemudian sidin tu melihat di YouTube. Nang kayapa menjelasakannya nang kaitu jar sidin. Ujar ja bila mandi basabun ni kada sah mandi wajib. Sah haja, cuman triknya, caranya sah haja. Jadi handak mandi wajib nang sahnya nang kaitu caranya. Ayo, satumat lagi. Menandai itu. Pembukaan ini kada usah terlalu lawas, satumat aja. Jadi, ulang pulang pasal, satu pasal pada mengisahkan tentang masalah adab kita bersumbahyang. Jadi semalam itu orang adab bersumbahyang nang itu ada tiga nang perlu pian siapakan. Handak sumbahyang tu pian siapakan ada tiga. Nang pertama nang perlu ditahuakan pian barasih kada awak, artinya hadas besar kada. Itu perlu, kalu ai misalnya kada ingat bahwa malam pernah begawi lawan bini, siang langsung sumbahyang misalnya. Nah, itu diingat, ulun ini, aku ini sumbahyang, anu, awakku ni hadas besar sudah hilang apa kada. Kemudian yang kedua, hadas kecil jua tu dicek, jangan asal-asalan, jadi diingatakan. Kemudian pakaian kita sembahyang, kemudian tempat kita sembahyang. Jadi hadas kecil, hadas besar tadi satu, kemudian tempat kita sembahyang dua, kemudian pakaian kita nang kita bawa tiga. Ini tiga di syariat. Tapi kalau baandak ke dalam, ampat jadinya. Barasih di luar, berarti keampatnya barasih di dalam. Janganlah handak pian membarasihi di dalam, eh, di luar, tapi di dalam pina mauk. Nah, nah gitu. Jadi urang sembahyang nang itu tu kalau syariatnya tiga nang perlu pian perhatiakan, tambahi kena sabutingnya, kaampatnya di dalamnya. Jadi urang mahadap sembahyang itu baingat di dalamnya. Kada nang sakadar di luarnya aja pian barasihi, kada. Jadi di dalamnya barasihi jua. Makanya urang handak sembahyang tu pasti baistighfar lo. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Itu jangan pian astak lah. Kebanyakan ulun mendangar astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Itu salah, salah arti pulang kena. Bila pian pakai K itu, ya Allah, kapirkanlah ulun. Ya Allah, kapirkanlah ulun. Itu jadinya doanya. Berarti pian handak murtad. Bila astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah, tolong kapirkan ulun. Itu artinya bila pian astagfirullah pakai gha, ya Allah, ampuni ulun. Sedikit banar selisihnya. Jadi bila bahasa Arab ni ngeri, talimbah sabuting huruf, balain kena artinya. Jadi astagfirullah, jangan astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Bila astagfirullah tu ya tadi artinya, ya Allah, ulun handak murtad, murtadakan ulun gitu maksudnya. Ya Allah, kapirkan ulun gitu. Jangan. Tapi mun kada tahu kada apa-apa, bila sudah tahu jangan digawi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Fungsi sebelum sembahyang baistighfar itu kada mahantam luar, tapi mahantam hati kita, baingat, ini dosa banyak banar, ya Allah, barasihkan ulun nah. Hati ulun nang kasana kamari sembahyang tu nah, mudahan kawa fokus. Itu fungsinya astagfirullahaladzim. Bila pian membaca qul a'udzu birabbin nas, faidahnya jua gasan ke dalam. Ya Allah, mudahan hati ulun ni kada diganggu jin haratan sembahyang lawan iblis. Ulun padahkan semalam, hati itu masih kawa diganggu iblis. Tapi kalau nang di dalam hati, itu kada kawa iblis mengetahui. Tapi bila masih qalbun nang di luar, jadi hati itu tu ada bagi-bagiannya. Qalbun, hati. Kemudian di dalam hati ada sir. Di dalam sir ada fuad. Fuad, nah, siapa nang bangaran Fuad? Fuad jar urang. Nah, bila sudah sampai ke situ, itu kada lagi iblis kawa mengetahui. Caranya mengetahuinya nang kayapa? Ulun padahkan semalam. Ketika pian handak baulah salah, ketika hati kita handak menyambati urang, ada tegresek, eh, ini salah, itu fuad yang bepandir. Lain iblis. Ke belakangnya, iblis kena banyak mamandiri. Tapi ketika pian handak berbuat salah, ketika pian handak baucap sudah nih, handak menyambat si anu ha, ini si Fuad ni bapandir, jangan, kada baik. jangan, kada boleh. Itu awal tu pasti nang kaitu. Tapi karena iblis nang taganal bulangnya, lalu sampai ke muntung. Jadi iblis ini kawa beredar di peredaran darah. Iblis. Bulan puasa, kenapa masih banyak nang maksiat? Bulan puasa tuh kenapa jadi masih banyak maksiat? Kayak iblis dipasung, ya. Hadisnya kan memang kayak itu. Iblis dipasung. Kenapa nah? Karena kita sudah dibiasakan iblis 11 bulan. Digedoknya sudah supaya menjadi sidin, menjadi si iblis nih. Jadi sebulan itu nah pada sudah biasa 11 bulan, baya sebulan tuh ditinggalkan iblis kada jadi masalah ya iblis tahu. 11 bulan ini sudah kuulah nang kaya apa gawianku, nah ini itu. Dilajarinya sudah 11 bulan, beri kita ya sudah. Kayak biarnya mengaji sudah 11 bulan tuh Iqra berapa sudah. Mun tiap anu ya Allah mengaji kada gagampangan bisa sudah membaca Al-Quran. Lajari iblis tiap hari sudah. Kemudian kenapa bulan puasa masih ada yang kesurupan jar? Maka iblis di apa, dipasung. Kasurupan jin, jin kada dipasung. Nang dipasung tu iblis syaitan bulan puasa tu. Jadi jangan salah. Amun jin, manusia kada dipasung, tatap aja masih berkeliaran. Jadi nang kerasukan tu jin, nang maulah kerasukan tu lain syaitan. Syaitan kada bisa maulah manusia kerasukan. Bila ada nang kerasukan itu nyata si jin. Syaitan tu bisa nah mamandiri ja, pandirinya, dibisikinya, diulahnya nang kini. Seribu satu macam jalan setan membisiki manusia sakira taulah dosa. Ini nah julun, setan iblis nah luar biasa. Ulun padahal soal tu, ketika pian lulus SMA, iblis itu S1. Ketika pian S1, iblis S2. Nang mamaraki pian tuh, nang mangawani pian tuh, si Qorin tadi itu, Qorin jin lah, Qorin jin. Nah, iblis nang ini jadi banyak banar nang manu kita nih. Jadi pian di padang kadap kada usah takutan, banyak kawan. Di higa ada jin, di higanya ada iblis. Ah lagi dah pian. Tinggal buka aja lagi. Nang bahayanya tuh pian buka, iblisnya buka aja. Nah, jadi nih gitu. Jangan takutan. Jadi iblis lawan jin itu penciptaannya sama, memang dari api, memang sama dari api. Manusia penciptaannya dari tanah, itu nang bedanya. Makanya api itu tuh unsur nang paling dianggap paling atas daripada unsur nang lain, dari banyu, dari tanah, makanya datanglah sombong. Kita nih belajar julun. Ini berapa kali ulun padahakan. Belajar, marasa sudah bisa, marasa sudah punya ilmu, marasa sudah pada kawan tabisa. Hati-hati. Ini beulang-ulang tarus tuh melatih gitu. Hati-hati. Bulik majelis, hati-hati menata hati. Jangan pian parasa alim, jangan pian parasa aku nih majelis tarus, jangan. Nang itu nang sakit. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, 2 tahun majelis, tapi nang itu masih berikit dalam hati, kada dibawa, apa nih, kada berusaha diampihi itu penyakit tadi tuh. Sia-sia kena berataan, sia-sia. Nang itu nang parlu banar. Jadi ilmu pian nang di luar nang itu kena tabungkus lawan ilmu di dalam, nyaman jadinya nang kita kulihi nih. Jadi takawa tapakai, nang di dalam pian tapakai. Jadi memberasihi ilmu nang di luar ini, nang di dalam ini nih berasihi jua. Jadi bilanya kita bebaju bagus, jangan handak menoleh nang kada bebaju bagus itu kada bagus. Tahu aja tuh pian seberataan, titipan. Paham aja tuh sudah. Kada usah dijelasakan behimat gin, maamalakan aja nang tangalih. Seberataan titipan, ya. Bujur. Tapi kena pas kana ujian, mauk kan. Ujian tuh mauk. Kalau pian handak ujian tuh tantram jua, ya tadi julun, jangan pernah handak melihati ujiannya, tapi lihati siapa nang membari. Siapa nang membari? Pinandu ai sudah siapa nang membari, belajar sifat 20 sudah. Nang membari ujian siapa? Sudah ai. Bila sudah merasa, oh ih, Allah jua nang memberi ujian, kena Allah jua nang mencabut ujian. Ulun kayapa? Beusaha aja semampunya, sekuat ulun nang diberi kekuatan. Nah, beusahanya pian itu Allah aja nang memberi kuasa, kuasa lawan pian. Nya membulikakan tu kaitu ja pian. Ulun memadahkan semalam, orang nang belajar makrifat, orang nang belajar tauhid, orang nang belajar tasawuf, sabuting aja, supaya apa haja nang di dalam awak, apa haja nang di luar awak, apa haja nang pian miliki, pian kada maakui bahwa itu ampun pian. Pian bahinak kada maakui bahwa hinak itu pian nang ampunnya. Pian baisi duit kada maakui bahwa itu duit pian. Pada syariatnya duit pian lah. Ini ulun bapandir nang di dalam. Pian bagawi kada pian nang bausaha bagawi itu nang maulah dapat gawian nang di dalam. Sakali lagi ulun sambatakan nang di dalam. Di luar tatap ja mainnya. Di luar tatap mainnya. Kandaraan, kendaraan pian. Nang menukar duit pian tu dalam, di luarnya nang gitu. Tapi pinandu di dalam bahwa duit nang ini kada mungkin dapat ulun kalau kada Allah nang mahandaki dapat. Nyaman banar pian percaya aja kalau pian ada Tuhan. Wujud tadi percaya kalau kipas angin teh ada anginnya. Ada ya lah. Rasanya ada. Berarti pian yakin ada angin. Yakin kalau ada angin, pian merasa. Itu contoh tuh kayak itu. Sama-sama makhluk aja tuh dia bilang. Kipas angin menyala, nah anginnya nih berasa pian. Nah, Allah tuh kada melihat pian, tapi pian merasa Allah ada dari mana. Makanya julun bila jar di kitab tuh, bila pian pinandu lawan diri pian, pian pinandu Allah tuh ada. Bila pian pinandu lawan kipas angin tadi tuh, merasa tuh pian tuh Allah ada. Caranya tadi tuh nah gitu. Kada usah, amun pian handak meyakinkan diri bahwa Allah itu ada, ulun contohkan angin aja sudah. Pian kada melihat, tapi pian merasa angin itu ada. Bila takipas nyaman rasanya. Sama nang kaya kita nih. Bila pian handak meyakinkan Allah itu wujudnya itu ada, pian melihat, pian mendangar, pian bergerak, pian merasa di hati, itu sudah tuh tanda sudah Allah itu ada. Sudah kada usah tahu pian karsi lagi. Biar pian kada melihat ayamnya julun, tapi tahinya berserakan di muka rumah, nyata sudah ayam ada. Harus lagi dicari ayam. Biar pian kada melihat si kucing, tapi belambakan hari itu, tidak tulisnya satu, dua, tiga, empat. Tahu sudah kucing ini nyata sudah nang bahira. Kada mungkin pian padahakan kambing nang bahira. Kaya itu teh. Pinandu tuh sudah berarti menurut itu pian. 22.05, jadi setumat penutup sudah. Jadi bebulik pulang, tiga nang pian ingatakan syariatnya, barasih awak, barasih tempat sembahyang, kemudian beingat ini kita ini sudah bersih hadas kecil ataupun hadas besar. Itu sudah pian handak sembahyang tu mensiapakan diri. Bila bersih pakaian, maksudnya bila sumbahyang itu jangan seadanya. Amun ada baju nang bagus, pakai baju nang paling bagus, jangan seadanya. Kada apa-apa jua, Allah tahu aja sudah jar. Yang penting menutup aurat, jangan nang itu. Karena tepaling kita kena, kalau kita ke undangan, baju nang harat tuh keluar. Supaya kita menghadap Allah, baju nang singlet, nang sukira menutup aurat aja, jangan. Jangan pian berpendapat nang adab tuh tetap dipakai. Memang dalam hati bujur Allah tahu dalam perkara semua, tapi jangan pian keluarakan ke syariat. Cukup di dalam pian tahu, di syariat luar tetap pian gawi rapi seadanya nang pian tahu gitu. Nah, gitu barasihnya. Nah, nang paling ingat banar julun diingatakan barasih dalam. Jadi bila sumbahyang itu hilangakan penyakit dulu nang di dalam hati. Paharatan sumbahyang barang umbahnya itu kena batur pulang, bausaha pulang. Haratan sumbahyang tu pian kawa hilangakan nang pina sombong, hilangakan nang pina handak minta lihat manusia, hilangakan nang pina katuju macam-macam dalam hati nih. Itu hilangakan dulu haratan sumbahyang tu, makanya baistighfar. Istighfar tu fungsinya julun mahilangakan penyakit-penyakit dalam hati. Ya Allah, ampuni nih penyakit nang kada kelihatan nih nah, ampuni. Karena nang ngarannya dalam hati itu nang tahu dosanya Allah lawan pian ja. Nang haraka muqallibal qulub nah, nang bepander dalam hati nih, nang tahu tu pian lawan Allah. Jadi ketika hati pian rusak, nang tahu Allah aja. Amun higa rumah kada tahu, bila pian beranai aja. Tapi kalau sifat nang di luar tu bisa tatap ketahuan, mun di dalam kada tahu pian. Itu sama nang kaya buah. Buah tu di luar tu bagus banar dibungkus, pian kuyak bepira. Hati-hati ha, nang dimakan sedikit banar dagingnya lagi, kada kawa banyak. Dibuka sini baulat, di subalah sini baulat, itu sama aja. Bila kita kada ketuju memberasihi nang di dalam, akhirnya ketika urang handak menguyak kulit kita, kada dimakan urang. Kada katuju urang, dibuang urang ai kena akhirnya. Apa ja baulat. Tapi bilanya dikuyak bagus dalam, nyaman ai. Bafungsi gasan urang, bamanfaat gasan urang, dimakan urang seberataan. Itu sama itu penyakit hati itu nang kaitu. Jadi sembahyang, tambahan yang keempat, siapkanlah hati kita, barasihilah hati kita, pahadangan sembahyang tu barang. Baingat, jangan handak maakui perkara seberataan ampun pian. Ni sembahyang tu nang kaitu akhirnya, bagaraknya pian jangan pernah handak pian akui pian nang bagarak. Mahirup udara jangan pernah pian nang kuasa mahirup udara. Diberi izin oleh Allah. Bapander kawa diberi izin oleh Allah. Tahu pian nang kayapa maangkat takbir, Allah nang maulah tahu. Walaupun sababnya dari guru, balajar jar. Tapi tatap Allah nang maulah paham pian tu. Makanya jua ulun wajib balajar, pahamnya Allah nang mambari. Kada usah talalu dikarasi, paham aja kena akhirnya asal pian mau belajar. Itu aja. Itu aja dulu, akhirnya tidak ribut sudah. Pembukaan aja kena minggu-minggu depan mudahan kita kawa istiqomah tarus belajar. Mudah-mudahan belajar sedikit tapi kawa gasan kita ambil. Sedikit aja kita belajar tapi sebuting barang kawa dibawa. Ini kena insya Allah kita selipakan kena per buting. Penyakit hati itu napa-napa. Misal ria, kita bahas ria tu kena. Oh, ria tu nang kaya ini. Cara mengatasi ria nang kaya apa, melatih sekira hilang ria tu nang kaya apa. Nah, itu kena tunggul butingan. Jadi seminggu sebuting sifat nang dalam hati itu nang kita bahas. Nang ngarannya nang ini, biasanya bentuknya nang kaya ini, kelakuannya nang kaya ini, maatasinya nang kaya apa, malatihnya nang kaya apa, nang gitu. Nah, jadi kawa kita pinandu lawan penyakit-penyakit hati. Sebenarnya penyakit hati nang kada baik itu nya baanu aja, badingsanakan aja, kurang labih aja. Ujub, iya kena takaria, iya takasombong, iya takasumah tu berataan tu kena tabungkus jadi satu aja. Sampai kena kita tambahi jua kena nafsu-nafsu. Nafsu mana nang paling bagus di antara nafsu-nafsu? Nafsu ini kawa dilatih, nafsu kawa dipilih. Apa pian handak baandak di nafsu amarah kah? Atau pian handak baasu nafsu di mana kah? Nang paling bagus tu mun jar paguruan apa? Nafsul mutmainnah sesuai dengan Al-Quran. Bila sudah pian baandak di nafsu nang tenang, itu nyaman. Nafsu pian tenang, kada menggejolak lagi. Itu nyaman tu sudah. Nah, kena insya Allah mudahan ingat ulun, setiap minggu kena kita ambil satu penyakit, kita bahas tunggal dikitan. Nang kaya apa sekira jangan taandak di penyakit nang ini. Diisi apa kena hati itu imbah penyakit itu dihilangakan. Nah, sekira menambahi nang itu tu pulang. Tapi tetap kita bahas kitab, tambahi sebuting penyakit, tambahi sebuting penyakit gitu aja. Wallahu a'lam bishawab. Minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan kita selalu dipanjangkan umur Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberi rahmat, diberi rezeki, panjang umur, sehat badan. Mudah-mudahan kita selalu diakui oleh Rasulullah sebagai umat sidin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allahumma ya muhawwil hal, hawwil hal ila ahsanil hal. Allahumma ya muhawwil hal, hawwil ila ahsanil hal. Allahumma khtim lana ya Allah bi husnil khatimah. Wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منا ومنكم تقبل يا كريم.